kepada kebinasaan dirinya atau barang sebagainya daripada tiap-tiap yang mengharuskan tayamum atau ketinggalan daripada kafilah. Jika adalah safarnya itu mubah dan didapatinya makanan atau minumannya yang haram, yang tiada memabukkan, seperti bangkai atau darah, dan jika ada ia seperti yang mughallazah sekalipun, niscaya wajiblah atasnya memakan akan dia atau meminum akan dia, karena memelihara akan dirinya pada kebinasaan. Sebagaimana firman Allah Ta'ala, "Wala taqtulu anfusakum," yakni, wallahu alam, jangan kamu bunuh akan diri kamu. Artinya ni, mun kada tahu pamakan, minuman kadada nang halal, ada nang haram haja, lamun kada dimakan ngini pacang binasa saurang. Cuma memakannya sekadar apa nang, atau memakan atau meminum nang kada memabukakan. Mauntal jinit sakira tarbang ja kada marasa uyuh. Ini kada boleh ini mabuk, ini nang kada memabukakan di sini. Insya Allah mudahan jangan manamui lah. Mudahan jangan manamui. Syukur kita ni adalah melihat, ya, Buya mangatam bagi ini. Alhamdulillah. Buya di rumah maamalkan ampun Datu Kalampayan. Napa jar Datu Kalampayan? Gawian Datu Kalampayan tu dalam manakib sidin bahuma sidin. Tulak datang di Makkah, datang di Makkah kada langsung jadi tuan guru, kada maajar, bahuma dahulu sidin. Kanapa jar sidin supaya bahuma itu? Supaya jangan bapipinta lawan urang. Napa bapipinta? Macam-macam ai. Bahasa anu tu, boleh aja menerima amplop, amplopnya dibuang. Isinya aja. Amplopnya dibuang. Nah, cinta. Artinya ada usaha. Nah, supaya apa jurang? Supaya nyaman. Sudah banyak sidin beisi pahumaan, beisi banih banyak, lalu buka pengajian. Lalu kada lagi mikirakan anak bini ini nang kaya apa, kawakah nukar bagas, napa kah? Nah, kenapa? Ada usaha, usaha. Itu rata-rata guru-guru kita ada usaha, usaha. Abah Guru Sekumpul, ya, apa usahanya? Sampai wahini maungkusi para habaib lawan anak bini paguruan. Abah guru kita di danau, apa usaha? Nah, ada usaha banyak di sini, beisi emas 35 kilo. Amin. Nah, pahumaan di sini 100.000 hektar beisi. Nah, lalu napa? Sarabanya nyaman. Nyaman tidak? Dunia akhirat bahagia. Mudahan kabul hajat pada. Macam-macam hajat, ya lah. Ini bahasa kitanya tuh lamun sudah seikung, mayu ai dah. Kenapa? Kalau karena hukum, ya lah. Karena hukum sudah dipadahkan semalam, apa hukumannya? Ini Buya tahu kisahnya. Iyalah, sidin tahu ikungnya ada. Mudahan kau nuruti di sidin. Nang bagusnya, ya mana? Nah, cinta. Ujar Habib Musa, Buya, anu, nak ai, cu ai, jar sidin. Bila urang babini labih pada saikung itu, jar sidin. Nah, paksa sidin bahitung. Napanya bahitung? Sudah disampaikan semalam. Yalah. Bila bini tuha jar sidin 20 kali unggatannya, bini anum 20 kali jua unggatannya. Adil dan bijaksana. Sana lu pun nang tuha kena 2 jam, nang anum sajam. Udah, nggak boleh itu di sana. Itu dompetnya. Sampai ke situ betulan berhitung. Ah, gitu. Ya. Dan selamat dari sana. Artinya nang apa itu hajat kah? Kabul. Waktu hati senang tuh salah satu pangabulan doa. Nah. Alhamdulillah, Buya kawa balabuh ka Martapura. Nah, pada hadir di Kalampayan. Nah, muda di Galang Pagar. Nah, ini batu bulik pulang, pulang tuh, tulak pulang seminggu, haul Datu Kasyful Anwar, alhamdulillah. Nah. Jadi bagunting. Nah, alhamdulillah. Urang suah manjapai kapala urang mulia, maambil berkat tangannya udah. Banyak lah handak tak. Nah, itu. Iya tahu ya. Rame di sini gunting anak guru teh, Putra Mahkota lagi mulai lagi kekanak, suruhnya baluncat macam-macam. Gunting kuduk ya. Sampai bacaan kuduk aku jadi. Jadi luar biasa orang salafun saleh nah. Yang itu nang disuruh kita tuh bahasa itu bujur, bujur mengikuti akhlak orang salafun saleh. Kemudian pulang apa jar sidin? Adapun jika ada yang haram itu jar sidin memabukakan, maka kada bulih, kada harus jar sidin bagi kita meminum. Kalau dia bulih dia minum arak supaya ubat jantung, ampih dia sakit jantung, kada bulih. Banyak mabuk. Banyak aja nang halal lagi. Napa di antaranya nang halal ubat jantung? Baca Quran. Napa hanya Al-Quran? Alam Nasrah tu nah, Al-Isra. Dari Sayyidina Imam Syafi'i Usani. Artinya Imam Syafi'i kedua gelar sidin, yaitu Habib Zain bin Smith Madinah. Maamalkan Alam Nasrah 21 kali diandak di dada, tangan kanan tu diandak di dada. Insya Allah penyakit jantung hilang. Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. Banyak haja ubat nang lain. Mun kada hafal pang guru napa? Batakun. Belajar. Tulisakan gurunya, pulpen buat pian ya. Ini kertasnya ampun pian. Pian pulang mengajarkan. Alhamdulillah. Banyak sudah nang diponis ini lah. Harus dioperasi ke Singapura ini. Sekurang-kurangnya ke Surabaya. Alhamdulillah mengamalkan Alam Nasrah ampih. Baru musim hilang penyakitnya. Berkah apa dah? Berkah Al-Quran. Nah, ini. Apanya lagi rupanya kayak macam-macam ubat ya lah. Yang penting yakin hati. Yakinnya tuh kayak apa guru jar? Bagiringan nang dikiau. Ya lah. Tawasul. Napa guru jar bagiringan nang dikiau? Urang manyapung buburak nang datang. Wak, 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 ya. Tapi mun tangah malam bisa bentuk mun datang. Makanya bakandang ambian. Nah, lindah. Ini kada kajuat, kenapa guru maka bakandang pulang? Duitnya ada. Alhamdulillah. Duit pribadi ini tahu lah. Alhamdulillah. Nah, lamun urang babunyi pulang, ada nang batitiupan nang putungan bunyi darah kuku, nang datang darah kuku. Bunyi ketutut, nang datang ketutut. Mamikat pulang pakai sarindit, nang datang sarindit. Tapi bila nang dipikat tu kada lain Sayyidul Wujud wa Imami kulli maujud wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam rahmatan lil alamin, kabul. Pas-pas andaknya, lamun manyapung di bawah, di atas gedung, apanya datang? Nyapung buburak ya. Nah, itu ngarannya kada pas tempatnya. Menyapung buburak tu di hapau, humaan. Nyapung sarindit pang pulang mana? Padang surapat. Inya mamakan kambang surapat. Ini nyapung sarindit nih mana? Mana? Bisi kumai datang. Nah, linta. Jadi dipasakan. Kawitan biniannya, kawitan laki nang. Ya Allah. Kada ada pang kisah kira-kira di sini, kada ada pang. Mana ada sama. Kada guru aja nang lapang ngintu membari. Nah, ini bagiringan lapang. Kamu purun nang, ya lah. Mudahan kabul hajat barataan. Guru dimaklumi lah. Nah, kita manyanangi. Nah, manyanangi berapa? Hati sanang berapa? Pahala. Idkhalu surur fi qulubil mu'minin. Masukakan jar Nabi kegembiraan kepada hati orang beriman. Asal jangan bapucirin. Napa guru jar? Itu menggembirakan jua aku jar. Pacaran saurang. Mau digembirakan, eh. Nah, itu ngarannya tagawi nang kada bagus, jangan kita. Mudahan terpelihara lah. Mun handak kawin nang ai. Ini yang bapacaran. Nyaman kawin ha. Bujuran lah. Buat keduanya. Nikah dulu hanyar kah? Iya mah harus pulang. Bila kawin. gimmick tuh pang. Urang mahir baca Ya Latif, ya nah. Apa guru baca Ya Latif? Kisah guru kita tuh apa Ya Latif? Urang babini dua. Kada bapadah lawan bini anom, aku umanya dia handak tulak ceramah ka kampung anom. Padahal aku bini anom nih. Bapadah ceramah. Anu tapakai karudung bini anom tadi dikira surban. Nah, Ya Latif, Ya Latif, ya Latif, ya lah. Bandar kada tadi teh lagi nah. Pada karudung bini nah. Nah, salah jebot. Ujar nang bini ya latup, ya latup, ya latup. Nah, sampai ya latup ya lah. Kemudian salamat balik. Ingat ya guru ya pai dia. Salamat aja. Han, mudahan salamat di kita berikan. Bisa bersinggungan orang ya. Depan aja aja. Kada bersinggungan. Ar-rabi'ah an Aisyah radhiyallahu anha, wallahu a'lam. Mudahan kita berikan ampun dosa kita zahir batin, dikabulkan hajat kita hajat dunia hajat akhirat, dari barokah seluruh usaha kita yang halal, yang mudah, yang banyak, yang barokah, yang kada ngalih mencari dan kada ngalih berusaha dan kada ngalih mausahai, kabul hajat dunia hajat akhirat, baik juga niat di majlis atau pada niat mulai rumah, dikabulkan Allah Subhanahu wa taala. Barokah baginda Rasulullah, barokah wali-wali Allah, barokah sahibul wilayah, barokah daripada guru-guru kita. Nah, dipersilakan pada Ustaz kurang lebih 15 menit untuk tausiah, ya lah. Mudahan ada barokahnya. Allah Muhammad. Baca pulang sekali ya lah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi bi jami' ulumihi fid dharain, amin. Waktu lagi 14 menit. Yang kita muliakan Buya kita Habib, mudahan para habaib khususnya di sini dan di mana pun berada, Allah Ta'ala panjangkan umur mereka, Allah Ta'ala sehatkan badan mereka, Allah Ta'ala lancarkan rezeki mereka semuanya, amin ya rabbal alamin. Para jamaah, para ibu-ibu pecinta Dedek Lesti rahimakumullah, para bocil-bocil FF, anak-anak ML, dan para guru-guru, khususnya guru kita, Guru Idham yang bungas. Mudah-mudahan kita semuanya panjang umur, sehat badan, kabul semua hajat kita. Bi barakati syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Ya, waktu lagi 12 menit setengah. Menurut Al-Alimul Allamah Syekh Abdullah Khatib, kainya Guru Hudori, tertulis dalam riwayat singkat beliau tentang biografi Maulana Syekh Ahmad Arsyad. Alhamdulillah, manakib tulisan Guru Irsyad ini yang setabal ini sampai aja tah ke Islamic Center Samarinda dibacakan. Lihat aja di YouTube tuh ada aja, alhamdulillah. Di sini kurang lebih tiga buting kalau videonya lah, mulai dulu yang awal-awal lah. Viral jua alhamdulillah di majelis sini, alhamdulillah di YouTube. Guru Hanif kayak biasa. Masa kada tahu sih. Nah, itu. Kada ada sinyal. Kada ada sinyal. Ini memang kada ada sinyal. Makanya tadi Guru Idham ini alasan tipis saja. Inya dasar kada ada sinyal di sini, makanya koler di Instagram, koler di WA. Emang dasar kada ada sinyal di sini. Jadi ingat aja lah julun, berapa bulan yang lalu bini Guru Idham ini pintar. Artinya supaya kada ada sinyal, laki tu kada kawa ke mana-mana. Nah, itu kada kawa bebini pulang. Nah, kisahnya. 12 menit lagi. Wa kana Abdullah Banjar Hindiya mansya'a wa Banjar Lokkaba maskana wa qabra. Wa kana najjaran lis-sultan. Menurut tulisan daripada Syekh Abdullah Khatib bahwa Abdullah abahnya datu bukan asli orang Martapura. Abdullah bin Abu Bakar Al-Hindi Abahnya datu kita bukan asli orang Martapura. Yang pertama ulun Muhammad Hanifur Rahman sangat senang sekali ke sini. Kenapa? Dikarenakan satu kampung abah ulun parak. Anggap nostalgia. Amurru ala diyar, diyari Laila, uqabbilu dzal jidar wa dzal jidar. Walaysa hubbu diyar saghafna qalbi, walakin hubbu man sakanad diyar. Walaupun abah ulun sudah kadada, tapi rumah itu bakas dijajak abah ulun. Tuan Guru Kiai Haji Hormansyah, salah satu mutiara Kalua yang sukses di Martapura. Sudah muda memimpin pesantren, memimpin madrasah di Kampung Melayu, masya Allah. Yang menyambati banyak guru ya bahari. Urang Kalua ya, harat-harat memimpin pesantren di Kampung Melayu. Sakalinya wahini dikenang urang banar, dipuji urang banar setinggi langit. Meninggalnya sujud pulang pipi abah ulun, 16 Ramadan subuh di Banjarbaru. Ulun menyaksiakan tu sujud, masya Allah, abah ulun meninggal, mudahan kita di akhirat dapat sidin. Alhamdulillah, orang Kalua dasar hebat-hebat. Nyatanya hanya di Kalua aja takumpulan bagian buaya-buaya nih. Buaya kuning, buaya darat, buaya putih di Kalua aja berataan nih. Bagian buaya dulu lah. 10 menit lagi, 10 menit lagi. Kalau yang bapander ini raja buaya. Nah, lain kisah pulang. Iya, Bang. Ilmi mana Ilmi? Ilmi. Adakah? Ya, manahunya aku datang ke sini bedanya. Mudahan Ilmi sikap kawin, amin. Jadi Abdullah itu berkawin dengan seorang istri yang solehah yang bernama Aminah. Jadi pian cukup nyaman aja mengatakan abahnya datu kita, mamanya datu kita, nang kaya abahnya Nabi, mamanya Nabi. Jelas, saudara? Nah, itu. Ulun Senin ini ke mana? Ke Kaltim bulanan kaya biasa. Pian boleh pegang yang ucapan ulun, insya Allah ulun 2-3 bulan kena ada ke sini pulang lah. Kalau ada apa-apa, telepon ja ulun nah. Guru Daham lah, kalau apakah, apakah, telepon aja, insya Allah siap aja turun kena, insya Allah. Kita kalau senang tuh, insya Allah, inya tiap-tiap majelis tuh ada sir. Di dalam tafsir tuh, likulli syai'in maziyah. Tiap-tiap sesuatu itu ada maziyah khusus yang di mana hanya kita aja yang punya, orang lain tidak punya. Di situlah kata Guru Idham tadi, kita berbaik-baik sangka dua orang, kalau terbaik orang pada seorang, kalau terbaik orang pada kita. Itu yang rancak ulun dengar, kami dengar nasihat Abah Guru Sekumpul bahari pengajian. Kalau baik orang, ya sidin ni guru lah, pada kita. Nah, itu. Ini tapih ini barian gadis saya lihat tadi nah. Ulun pakai. Emang mana sih dulu? Mana sih Guru Daham dulu? Nah, bujuran. Siapa ahli kasap sini? Nih, ahli bicara kan dusta nih. Ini barian gadis. Nah. Bujuran, bungas guru gadisnya guru ya. 17-an. Kada janda, kita kan selera janda lah, sorry lah. Nah, maaf lah, bermaaf sekali lagi. Nah, itu. Karena dalam kitab Durratun Nasihin, mengawini orang bujang tuh menambahi panjang umur. Ah, terserah aja, anak yang katuju janda, janda. Anak katuju bujang, bujang. Terserah aja. Mazhab mana, terserah aja. Intinya kawin. Nah, itu. Kita lanjut lagi 9 menit. Maka dengan berkah Tuhan yang Maha Pengasih, Guru Idham ini pintarnya, makanya diandaknya ulun pendudian ceramah supaya jangan lawas. Pintar banar inya, habis kisah sudah. Datang 5 jam mulai Kampung Melayu. Disuruh 15 menit. Tega banget. 15 kali 3 aja gin lah. Nah, akur aja kah? 15 kali 3 akur kah? Nah, bediaman. Sama jua pian berataan. Maka dengan rahmat Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang, pukul 3 dini hari 15 Safar atau bertepatan 19 Maret 1710 Masehi, lahirlah seorang anak laki yang dirindukan oleh semua umat Rasulullah yang bernama Muhammad Ja'far. Itu nama datu kita waktu bayi. Kalau ganalnya Muhammad Arsyad. Selain itu, banyak dingsanak lain, di antaranya Abidin, Zainal Abidin, Diang Panangah, dan Nurmain. Nah, jadi banyak dingsanak datu kita. Nah, itu luar biasa. Lalu berselang dewasa, datu kita kawin lagi, kita singkat aja, karena waktunya sangat singkat sekali ini, lagi 5 menit lagi. Datu kita berkawin dengan seorang perempuan yang solehah yang bernama Datu Bajut. Ya jaddana arsyadi. Ada hafalkah? Imamuna al-Banjari. Ya. Ya jaddana arsyadi misbahuna al-Banjari. Ya jaddana arsyadi Imamuna al-Banjari, ya jaddana arsyadi misbahuna al-Banjari. Ini di antara zuriat, ada hafalkah? Luar daerah pembimbing umat. Apa? Di Berau Syekh Ali Junaidi, Tenggarong Syekh Abu Talhahi. Hafal guru? Barabai Qadi Syekh Abdul Rahman, Syekh Ahmad Balimau di Kandangan, Syekh Syaduddin Taniran Kandangan, Syekh Salman Farisi di Rantauan. Ya jaddana arsyadi Imamuna al-Banjari, ya jaddana arsyadi misbahuna al-Banjari. Diriwayatkan Guru Idham bagian Tenggarong ada bakisah. Waktu Abah Guru Sekumpul ziarah ka Syekh Abu Talhah Tenggarong, beliau menangis sejadi-jadinya. Kenapa? Karena mengingat jasa betapa beratnya pindah mulai Martapura, bermukim di kota Kutai Tenggarong, menyebarkan agama Islam. Menangis Abah Guru Sekumpul sejadi-jadinya. Itu jar sidin tahun 90-an ziarah. Ulun belum lahir lagi. Ulun lahir tahun 2006, kan ulun baru 17. Ulun tiap tahun Bib ai 17 terus. Mudah-mudahan Allah memanjangkan umur gitu. Itu ya, bukan apa-apa, Bib, jangan tersinggung. 17 terus ulun ini. Lalu yang anehnya lagi, waktu Datu baru kawin, ya 4 menit setengah lagi. Waktu Datu kita baru kawin, baru nikah, pengantin hanyar, pengantin baru. Lalu, nah, ulun madahilah tips. Lah, maaf, bukan menggurui lah. Supaya kita ini artinya sukses ceramah. Kan Rasulullah, para ulama kita sudah melajari jua. Ala lisani qaumih, itu aja tipsnya. Artinya, di sana bahasa apa, kita pakai bahasa inya. Makanya ulun sulit sekali kalau di Kaltim tu ada satu daerah, ada di Sanga-Sanga, ada di Samarinda Seberang, ada tu bagian Bugis, ada bagian Jawa, bagian Madura. Nah, ora paham ulun, ulun ora paham. Kada paham. Wong iso iki, ora iso iki. Sanga-Sanga juga. Nah, ya nah, jar sidin itu banyak bagian Jawa. Nah, yang Muara Sanga-Sanga. Nah, ulun bisa Bib ai tahun 2018 Muara Sanga-Sanga. Bagian Banjarnya, nah, alhamdulillah ada di sana. Itu di situ aja jua, karena banyak bagian Jawa. Banyak kayak di Kalbar ada jua, di Kalbar banget lagi bagian apa tuh, Tionghoa yang lain aliran lagi. Nah, alhamdulillah. Jadi kunci sukses kita adalah kenapa kita berceramah pakai bahasa Indonesia. Jangan bahasa Kalua dibawa, kada paham urang. Bujuran. Kalau orang Kalua, orang Kalsel paham aja. Atau bahasa Kampung Melayu, Guru Idham ai dibawa, kada paham urang. Coba pian pandangar, pian pun maaf, lihati ulun di Islamic Center Samarinda. Pakai bahasa campuran, bahasa Banjar plus bahasa Indonesia. Mana paham urang unda nyawa tu, mana paham. Itu hanya bahasa Kampung Melayu bahari. Bungul, tambuk, hungang, bangang, tongkang, itu bahasa kita. Bahasa Kalsel. Nih, indahnya Indonesia. 3 menit lagi ham, kalau ulun nih, ih, disuruh 15 menit nih. Kada ada sejarahnya ulun 13 tahun dakwah, disuruh ceramah 15 menit. Biar aja, terserah sidin aja. Martapura nah guru lah, Astambul aja lain guru ai bahasa dua pingaran. Aneh guru ai. Bahasa keseharian nih. Kan ada Astambul, Pingaran, Antasan, Kampung Melayu di Martapura nih. Antasan dua dalam pagar lain bahasa. Nah, paham Habib? Jangankan itu, ulun Kampung Melayu nih. Di seberang ulun Pakoman, Kampung Keramat lain bahasa. Aneh lo, padahal hanya beda berseberangan sungai aja. Apalagi Rantau, apalagi Kandangan, apalagi Kalua, apalagi Barabai. Apam Barabai itu tipis saja tapi menghanyutkan jar Acil. Acil Apam. Nah, itu pantun Acil Apam. Lalu tulak datu kita nih. 2 menit lagi. Kita singkat aja. Tulak datu kita, pas tulak itu bini hamil muda. Bukan main-main lawasnya meninggalakan bini, ya Allah, Datu Bajut. Ya akhirnya apa, guru, melahirkan anak perempuan yang soleha yang bernama Syarifah, ya lo, kalau kada hilap dah. Apalah ja pang manakibnya, cuman kisahnya aja buku ini. Nah, itu supaya banyak pahalanya. Nah, itu. Jadi habis itu pas dapat, bukan dapat, bukan hanya apa, meninggalkan istri, tapi meninggalkan anak yang cagar dilahirakan ini, selamatkah kadakah? Datu hanya bertawakal, bersandar kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ada lah nasi sekumpul. Ya qalbi siq billah, fahuwal mu'til mani', warda biqada'illah, warda biqada'illah, innaka lillah raji', warda biqada'illah, innaka lillah raji'. Wahai hatiku, siq billah, fi'il amar, pegang bujur-bujur dengan Allah. Allah yang memberi. Fahuwal mu'ti. Warda biqada'illah. Ridho dengan qada Allah. Dalam sebuah tafsir ada, ulun minta doa Guru Idham lah, pada para guru-guru, para habaib, ulun ada insya Allah niat menyusun tafsir bahasa Melayu, bahasa Arab, bahasa Indonesia. Mungkin 3 tahun baru jadi, insya Allah doakan. Mudahan sempat tuntung. Bukan kisah alim, supaya amal jariah ya ulun meninggal kena, artinya supaya banyak napa, dapat pahala. Makanya guru-guru bahari itu banyak, apa, Guru Idham lah, menulis amalan atau menulis kitab-kitab ilmu supaya napa, sadaqatin jariyah aw ilmin yuntafa'u bih. Itu yang kita cari, mengamalkan hadis Rasulullah. Doakan ulun mudahan panjang umur, sehat gitu ya. Kalau masalah tambah bini, ulun badidiaman aja. Kasihan Guru Idhamnya tahu kena, bisa mahamuk sidin. Atau Guru Jenny Samarinda kawannya jua nya tahu bisa mahamuk jua. Atau Guru Udin yang tertuha sedikit pada kita ya, bisa tahu bisa mahamukan jua. Guru Hanif kawin pulang jar nah. Bawa badiam aja, bawa batanang aja, ingatakan semboyan ulun lah. Apapun yang terjadi, beduit kada beduit, bawa batanang aja, santai aja muhanya, muha pian jua, muha pian jua. Musuhan. Ya, semenit, semenit lagi, semenit lagi. Ini belum datu, belum bulik ke Jakarta, belum lagi guru, kayak apa nih guru nih? Semenit aja lagi waktunya. Aduh, guru ini. Ih, bisa banget, bagus ini. Jadi, yang terkenal waktu di Makkatul Mukarramah, yaitu terkumpulnya empat serangkai sekaligus empat sahabat datu kita. Ya, di antaranya jadi menantu sidin teh Syekh Abdul Wahab Bugis. Nah, terkenalnya itu terdapatnya empat serangkai itu waktu belajar di Syekh Sayyid Saman, Syekh Saman Al-Madani. Nah, ini masalah Syekh Saman ini kada usah baharat-harat muntung, kada usah baharat-harat pander mengeluarkan fatwa. Syekh Saman Al-Madani katuju menggaduhi yang kada-kada. Buka kitab Riyadus Shalihin halaman 500, 501, cetakan DKI, cetakan kuning ini. Ini sama nih DKI kah, guru? DKI kah? Mana kada ada cetakannya, kabus. Nah. Lain, guru ai. Lain. Ini ada Darul Kutubil Islamiyah. Ini lain Ihya, Ihya tuh. Darul Ihya yang lain. Nah, lihat situ. Nabi pun kada katuju, naha an kasratis su'al. Innama halaka man kana qablakum bi kasrati su'alihim. Jar Rasulullah, kanapa umat dahulu banyak binasa? Karena banyak tanya dua perguruan yang kada-kada ditakuni. Guru, bini pian berapa guru jar? Sebenarnya kada boleh itu. Nah, ulun kada ingat nah, bagi banyu, ulun ada manampung tawari ijazah dari kai, dari guru Bangil, panambah nakal, panarang hati. Kalau ya laki pian katuju menjablay kah, nya katuju kawin lagi, ulun gin katuju kawin masalahnya. Nah, anak katuju pina mabuk-mabuk kah, bagi ke acil-acil dulu. Sisanya sedikit aja lah, mudahan bermanfaat. Tolong menolong, hadiahnya kayak biasa 15.000. Jangan 5.000, parkir motor 7.000 ini. Parkir motor, WC 3.000 ini, benaik, serba benaik. Iya, jar sidin tadi jujuran 75 juta, bujur, dasar bujur. Ading ulun handak kawin, Bib ai, nah, doakan mudahan ada jujurannya jua, mau banar. Lakian, lakian ya. Kada, ading ulun, ading ulun, ading ulun di Martapura, Bib ai. Inggih, seikungan lagi anak Bapak Horman, seikungan handak kawin lagi, insya Allah kena. Habis bulan haji kena, mudahan ada jujurannya jua. Lakian kada gampangan lakian menjujur, Bib. Mana bacaraan, mana menjujur, kada gampangan dipitai biniannya 50, mapiji kepala sorang. Tasanda oyen. Tasanda mobil oyen, ya kan? Ya, mudahan kita, kesusahan kita dihilangkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sedikit lagi, 30 detik lagi, sedikit lagi. Kada gagampangan. Hanya Syekh Saman Al-Madani aja yang kawa mengumpulakan ampat apa tadi? Serangkai tanah Indonesia. Jadi kita kada usah baharat-harat muntung, jangan kayak sabar fatwa macam-macam, nahu sorof kada bujur aja lagi. Membaca kitab babalik kada bisa aja lagi, kada usah gin baharat-harat. Bawa batanang aja musuh harat. Disampaiakan tuh yang bidang seorang aja. Nih guru kan kalau selama kenal nih, beliau nih kan pinanya fikih ada jua sedikit, cuman ahli sejarahnya ada jua beliau, tasawufnya ada jua. Kalau ulun, kalau kita guru dasar hadis tafsir guru ai, dasar bidangnya itu. Mari dokter kan ada dokter bedah, dokter gigi. Bujur kada kai? Kai. Nah, kai. Ada dokter bedah, dokter gigi, ya lah. Dokter apa lagi? Macam-macam ai. Maulah dokter gigi disuruh membedah urang. Kaya apa gitu? Dokter bedah disuruh mengurus gigi. Kada kawa bagi tiap seseorang tadi ada maziyahnya tadi. Ada kemampuan yang ulun bisa, Guru Idham kada bisa, Guru Idham bisa, ulun kada bisa. Nah, itu artinya masing-masing disyukuri, ya kah? Disyukuri. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits. Sedikit lagi, 5 detik lagi. Jadi habis itu, 5 detik itu kada tahu berapa. Nah, jadi habis itu, Datu Kalampayan itu, kita singkat aja. Sebelum pulang ke Martapura, beliau sempat dulu bermukim di Jakarta. Nah, di situ keluar karamah sidin beberapa karomah, di antaranya membetulkan Masjid Jembatan Lima. Ini nanti tonton di YouTube ada, di YouTube ada, insya Allah. Lawas kada di YouTube guru ai majelis kita nih. Guru Hanif kan insya Allah mungkin 2-3 hari mungkin di-upload kan insya Allah, insya Allah. Nah, jadi membetulkan Masjid Jembatan Lima. Salah jar tu kiblatnya ini. Ada riwayat guru lah, guru lah, bagiannya ditampaiakan napa Makkah di jubah sidin langsung. Itu luar biasa itu. Datu kita ini luar biasa. Nah, lalu dibetulakan masjid napa Jembatan Lima hanya dengan surban datu aja tergerak langsung masjid itu, masya Allah. Di antaranya lagi ada gubernur Hindia Belanda saat itu meolok-olok datu kita. Berapa syekh kedalaman lautan Jakarta saat itu? Kalau orang bahari menyambat Betawi, Batavia. Jadi kata Maulana Syekh Ahmad Arsyad, kedalamannya segini. Beliau menjawab bukan dengan kasyaf, tapi datu kita tuh ahli fisika, ahli biologi, guru dalam. Luar biasa memang. Jadi kada salah, sekolah umum tuh kada salah. Buktinya guru kita, Guru Khalil, sekolah umum, mana santri, mana pimpinan Darussalam, mana bupati. Ini ada habar, anu guru, alumni Darussalam tahun 2000, Guru Subhan. Anu, banyak foto sidin tuh, Guru Sekumpul, orang Muara Muntai. Pian lihat di YouTube ada Muara Muntai, ceramah Guru Hanif di Muara Muntai itu ada sidin. Sidin baru meninggal dunia semalam. Kita kirimkan Al-Fatihah, sidin. Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Bagus banar orangnya, ya Allah, meninggal anu paling 45-an. Doakan mudahan guru-guru kita panjang umur, sehat. Dasar pang akhir zaman sudah, yang baik ditarik Allah sudah. Yang baik ditarik Allah, yang jahat-jahat timbulan. Jar Guru Wildan bahari, di Makkah tuh nyaman Ahlussunnah mangaji, mau maanu pengajian. Wahini kada kawa lagi, Wahabi menguasai ini, guru. Jadi kesembunyian. Nah, jangan sampai Martapura kena jangan kaitu jua. Martapura ini jantungnya sudah, ulun bukan memuji kota ulun. Nah, ini fakta aja lah. Artinya Martapura itu jantungnya Kalimantan. Jangan sampai, kita doakan, artinya jangan sampai goyah. Di situ kada ada apa-apa, demo kada bisa, alhamdulillah. Kawa dihitung dua jari demo. Itu gin yang kada-kada jua didemoi. Artinya kada bisa demo, alhamdulillah tenang banar. Baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur, alhamdulillah. Berkah Maulana Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari. Nah, makanya tercipta desa apa, anu, Pak Ardi, desa apa jar urang, pamakmuran kah bahasa kita yang peluasan desa tu apa? Sini bagian daerah nih. Pamekaran ya lah, pamekaran desa. Nah, di situ dalam pagar. Itu gara-gara datu. Habis itu